אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן ונמדת הגגיב הנשאו מלך קוראים ומשתחווים להמן כי כן ציווה לו המלך ואומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם ויגידו להמן לראות הימתו דברי מרדכי כי יגיד להם אשר הוא יהודי ואת פרשתה ואת דלפון ואת הספטה ואת פורת ואת הדליה ואת הרידת ואת פרשתה ואת הריסטי ואת הרידת ואת בעזרת העשרת בני המן